Esto que ves en pantalla se trata de la pesca de erizos de mar. Estos son recolectados por pescadores de manera manual descendiendo hasta lo más profundo de las playas, donde estos erizos se encuentran pegados a los corales y suelo marino. Su uso es variado y va desde la elaboración de platillos hasta productos farmacéuticos y cuidados de la piel. ¿Conoces algún producto elaborado con estos curiosos animales? Recuerda seguirme para escuchar nuevos datos curiosos todos los días.